طالع أول مرة في حياتي رحلة صيد مع أخويا وصديقي يونان. طبعا هو عاشق للصيد ورحلات الصيد. أنا بالنسبة لي أول مرة في حياتي، يعني أنا بطبعي أصلا ما كنتش بحب الصيد حتى وأنا صغير، يمكن عشان ما عنديش طولة بال أو ما عنديش صبر للصيد. بس طبعا بفضل الأخ يونان حببني فيها وقلت أجربها، فبإذن الله هحاول أصور لكم الرحلة دي عاملة إزاي وإيه اللي هشوفه فيها، وهتعجبني اللي هتعجبكم. طبعا ده وعد أخدناه من يونان إنها هتكون رحلة حلوة وهنصطاد سمك كتير. طبعا لو ما اصطادتش هضطر أخليه يشتري لنا من عند مطعم فارس مش أنا، فارس اللي في شرم، صح يا يونان؟ صح. لا نجيب سمك إن شاء الله. هنجيب سمك زي ما انتم شايفين العربية كده محملة قد إيه، العدة والحاجات اللي هنحتاجها. فأنا طبعا مش عارف ايه عشان أعرف أشرح لكم أساسا يعني. мои любимые подписчики, сегодня я иду на рыбалку, который первый раз меня в жизни иду на рыбалку. Ну, я хочу вам это показать и надеюсь, что это вам понравится. И я иду с мой друг Юнан, который он это хорошо, постоянно едет на рыбалку часто, он любит. А я хочу вам это показать. Мы сейчас в Шарм-эль-Шейх на рыбалку едем на Красное море. Это очень-очень вкусный рыба. Вкусная рыба на рыбалке. На Красном море вы знаете, что это самая вкусная рыба у нас. Я хочу вам показать это, как будет, потому что я сам даже не знаю, это как. Для меня это вообще первый раз. Будете все знают. Фарис? Да, Фарис. Ну, меня зовут Фарис, да, но это просто как это мое имя. На самом деле, есть в Шарм-эль-Шейх тоже так же ресторан, морепродукты. Ну так Юнан быстро едет на дорогу, потому что мы опоздали, сейчас уже как-то 7 утра. И наши друзья, они нам ждут там. Правильно? Мы даже опоздали, Юнан. Да? Да. يعني تأخرنا. تأخرنا, أيوه. Я хочу вам тоже сказать спасибо вам, потому что держите и подписали на меня. На самом деле было у меня одно видео только. Спасибо вам большое. Меня сейчас больше, чем 1000. И постараюсь, чтобы снять видео, которое вам понравится. Это будет самое хорошее видео и много рыбка. Много рыбка, да? Хорошо, вот он обещал. Посмотрим. Вы поддерживаете меня по лайк, комментарий и пишите меня в комментарии, что вам нравится, что вам хотите, какие видео вам интересно про Египет и в Шарм-эль-Шейх именно. И виз Египет, если вы хотели что-то узнать или видеть в Египет, я готов для вас все делать, как вы хотите. И я тоже надеюсь, что вы меня хорошо понимаете на русском, потому что вы знаете, что я египтянин, араб. Поэтому как надеюсь, что вы меня хорошо понимаете. И сейчас посмотрим этот день как.
دلوقتي زي ما انتم شايفين يا جماعة احنا وصلنا للمينا، المرسى اللي هنطلع منها ونتحرك منها. ما شاء الله ايه الكلاب دي كلها زي ما انتم شايفين كده. ده الناس اللي طالعة معانا. منور يا عم ناجي. الله يخليك يا فارس. والله بيتر بيقول لي مش عارف اعمل صغير. طبعا انا مش شايف الكاميرا كويس عشان انا في الشمس. Посмотрите, это наш яхт имя принц Халид. Бай-бай. Вот много яхт стоит, рыбалка тоже ездит. Вот, посмотрите. زي ما انتم شايفين يا جماعة ده المركب اللي هنطلع فيه، وده المجموعة بتاعتنا اللي منورانا. طبعا احنا لسه ما اتحركناش من المينا او من المرسى اللي احنا واقفين عليها. زي ما انتم شايفين السمك تحت الميه، معرفش هو باين ولا مش باين. يا رب التليفون ما يقعش في الميه. بدأنا نتحرك. زي ما انتم شايفين منظر تحفة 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 تحفة. وهنعمل هنا زي تايتانيك.
pergunta was сказали, что для меня это первый раз на рыбалке. وانت كل مرة بتركب في الجديد؟ نعمل كل الكلام ده بس انت ما انت بتركب وبتقطع حاجات بتقطع منك. ده اللي هو الطعم بتاع السمك صح؟ завтрак, потому что мне сейчас еще рано. И потом я вас покажу, как будем на рыбалка, я вас покажу. حبيت هتقع كده مش مهم. طلعت اهي. انا دخلت السناره في البتاع. اوه такая большая. Как это называется, Юнан? Скажи имя как? Шерифа. Шерифа? Вот это шерифа. لسه مطلع شريفه برضو؟ خدها اهي يا باشا. تغلاش عليك اهي.
اعملها ازاي دي؟ كاك сделать. بنسى تحت رجلي. О, язык такой большой. يونان بص لسانها ده. Вот посмотри دي اهي اول سمكة. Классно. А что дальше? Как это сделать? ده البتاع اللي هو التقال ده اسمه. مش انا قلت لك وش السنارتين حلو؟ اشتغل بيهم على طول. ابو عربي صغير لا ده خنزيره دي ارميها؟ ارميها. Вот давай еще раз. يلا. كمان يلا شو еще. Привет, всем привет. اوه ماي جاد. ابو كريم. ايوه انت قلبك يا حاج. والله ده للقهوة خير. سبتها جوه. انت حطيتها على حته الظاهر فجيت شلت الحته اللي خدت بالي منها. هتعرف معلش. Наверное, что у меня есть? Ну, مفيش. شوية ثانية واحدة كده تمام. وشريفة دي بتتعمل ازاي بقى؟ صينية او مقلي او كده؟ Вот, посмотрите, мы на Красном море, на рыбалка. Ну, тут интересно. Я вообще первый раз на рыбалка. Я вас сказал? ليه؟ علشان نطلع حاجة. منجز. ايوه كده لو دخل ده هيرمينا. Вот это منجز. طبعا الناس اللي بتتكلم عربي اكيد فاهمة. الله. حد يصور هنا. واحد اداله اهو لسه اول مره كسرت. كويس.